Baadiŋolu, ŋa ali bee kontoŋ, ali baadiŋo Alhaji Bamba wo lem, Barra Doroŋ. GDC la party leader, Honorable Mama Kandeh, a ye a sabatindi ko a be pareeriŋ puru ka taa President Adama Barrow yaa, i ye ɲoo je. Ŋa a soto naŋ ka bo naŋ kibaari bundaa bulu, i ka a fo meŋ ko Keri Fatu. I ye a safee de, i la safee feŋo to, Keri Fatu. A ko the Secretary General and the leader of Gambia Democratic Congress, GDC, Honorable Mama Kandeh, has confirmed making a request to meet His Excellency President Adama Barrow. Making a request to meet with His Excellency President Adama Barrow. A ka munta ko GDC la ɲiŋ ɲaatonkoo, i ka a fo meŋ ko Mama Kandeh, a sonta ɲiŋ kumoo la ko ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko tooɲaa lem. Ate le be ɲinindiroo ke kaŋ puru ka a je ko a niŋ President Adama Barrow ye ɲoo je. Woto ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko naata puru ka a tandi ali la ko ali si a loŋ ko ɲiŋ ne mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ saayiŋ teŋ. Ali ŋa taa de, Mandinkoolu ko niŋ boroo maŋ mee, kooma tuulaa buka loŋ. Feeroolu bee le keta, moolu diyaamuta Mama ye, Mama kuŋ jaata, Mama tuloo buka i moyi. Moolu diyaamuta Mama ye puru ka a je ko i bota Jimara le, Adama bota Jimara, ali ke kiliŋ ti. Mama maŋ moo kumoo moyi. Mama, i te ɲiŋ bankoo soto noo la. Mansayaa mu dankamoo le ti, Ala le ka a dadaa, ka a dii moo la meŋ diyaata a ye. A ko, "Qul malikal mulki tu'til mulka mimman tasha." Mansayaa mu nte Ala taa le ti, n ka a dii moo le la meŋ diyaata n ye. Woto niŋ Ala ye mansayaa cika, a ye a dii moo meŋ na, surtout i te noo bere tundu kiliŋo kaŋ, ali ke kiliŋ ti, i fanaŋ i ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i be a maakoyi la, ali ye bankoo ɲiŋ dookuu. Mama ko, "La a'budu ma ta'buduna," a te a ke la. Ka a kata ɲaa wo ɲaa niŋ Mama Kandeh maŋ soŋ. Bari bii, ŋa a miira de janniŋ next 5 years, wo be jamfariŋ ne de. So obviously, saayiŋ teŋ m be temboo muŋ to teŋ, fo partiyolu bee si i faŋ sayi Adama Barrow ma le de. Fo ali si ali faŋ sayi Adama Barrow ma, kaatu janniŋ next 5 years, wo be jamfariŋ ne, kaatu wo koleyaa niŋ wo jihaadoo kono, aniŋ wo tooroo, wo opposition yaa, wo bataa, aniŋ wo kori bondoo. M maŋ a miira ali be wo noo la, ali la partiyolu be faa la le. Woto the best thing wo le ɲiŋ ti ko ali ye naa, ali ye kafu Adama Barrow ma, ali ye laa NPP kaŋ, ŋa ɲiŋ bankoo dookuu. Ala baraka. Ali ye a kalamuta le ko UDP fanaŋ, itelu fanaŋ be a kuwo to le. Bari Adama la darajaa, la ilaha illallah. Ala ye barakoo ke i la kuwo to. Ala baraka.